A, etiketić, ko zadnji časti kod Flo? Ne znam, a da se provozamo? Ne. To! Get your kicks on Route 66. Well, it winds from Chicago to LA. More than 2,000 miles all the way. Get your kicks on Route 66. Well, it goes through St. Louis, Joplin, Missouri, Oklahoma City. Looks so, so pretty, you'll see. Amarillo, Gallup, New Mexico, Flagstaff, Arizona, don't forget Winona, Kingman, Barstow, San Bernardino. Won't you get hip to this sound and take that California trip? Get your kicks on Route 66. Dobro, lepo prosim da se držite skupa. Sad bomo mi ušli u Dog Hudsonov dio od muzeja. Wow, ne mreš verovat, toliko pobjeda u jednoj sezoni. To ti je pravi auto, junior. Hudson Hornet je bio moj uzor. Oprosti, sine. Jel Doc Hudson danas ovdje? Žal mi je, Jack King, ali dok se išel provozati ili neke tak. A nisi ti, dečko, za zemlju. Bome jesam, stari, znam sve tvoje fore. Dok! Dok! Ne baš sve fore, mali. Zaboravite asfalt, gospodo! Kad završim s vama, bit ćete blatni na mjestima za koje niste ni znali! Hej, ja još nisam bio off-road! To će se sada promijeniti! Naljevo krug! Siđi, vozi 20 milja! Idemo! Hej, zaprljao sam plato, brat! Pogled, moja hauba! Nisam je videl 20 godina! Pa taman mi je, kad zgledam, Ačkit! Vrapcu. Ti si auto igračka! A ti si jadni mali kombi. I ja te žalim. Zbogom... O, jel? Pa sretan put, klupane! Žao mi je što prekidam trku, dečki, ali... Tu su rođendanski gosti na vidiku! Čovječe, ne znam koji radi sinhronizacije, ali ovo je stvarno izvrsno. Gotovi smo, genije! Zaglavljeni ovaj ne dođi bez lanaca! Ali Maj, Bumobil je u nevolji! Moramo joj pomoći! Još uvijek me ne slušaš! Dobrodošli na Himalaju! Sladoled? Jel se to meni čini da svi imaju iste glasove? Ajde, upadaj! Ajde! Cirkuski auti! Kako možete biti cirkuski auti? To su najgori cirkuski auti na svijetu i na njima ću se obogatiti! Čekaj malo, pa stalno imaju jednog te istog glumca. Kakva im je to jedna sinhronizacija?